Haberler programması, studiyada Yevgeniya Pekunova. Selâm aleyküm. Avropa Birligi Şurası Qırım qanunsız işğali sebebinden kirsetilgen Rusiyege qarşı sanktsiyalarnı devam ettirdi. Bu malümatnı bizge Avropa Birliginde Ukraina vekilleriniñ matbuat hızmeti tasdıqladı. Söz Qırımdan Avropağa importlarnıñ yasaqlanuvı aqqında yürsetile, bundan ğayrı investitsiyalar, turistik hızmetleri ve Qırım şirketlerine tehnologiyalar ve eşyalarnıñ eksportı yasaq etildi. Ukrain prizması Tış siyaset şurası idaresiniñ azası Anna Şelestniñ sözlerine köre, Avropa Birliginde Qırım sanktsiyalarınıñ paketi Donbassnen bağlı diger sanktsiyalar qadar muzakere etilmey. Qırımnen bağlı sanktsiyalar paketi ilk olaraq 2014 senesi mart ayında kirsetilip, kün keçken sayın ep artırıldı. O, Qırımnen bağlı yatırım, ticaret, eksport, importnı yasaqlay. Ayrıca o, Qırım limanlarına kirmekni, ciddiy tehnologiyalarnıñ, hususan naqliye, telekommunikatsiya, Qırım ve Aqyarda yerleşken işhanelerdeki energetika da yasaqlay. Umumrusiye iqtisadiyatı içün bu pek keniş cedvel sayılmaz, lâkin anda yerleşken işhaneler içün ğayet ciddiy meseledir. Edem Bekirov Aqmescit SİZOsındaki tibbiy bölükke teşkerüv içün ketirilgen. Bu aqta bizge adliyeci Aleksey Ladin haber etti. Onıñ sözlerine köre, bu teşkerüv yetmez, çünki Bekirovnı daa da çoq ekimler baqmaq kerekler. Rusiye Avropa insan aqları mahkemesiniñ onıñ adiy hastahanege avuştıruvı aqqında qararı yerine ketirmekten red ete. Bekirovnıñ hastalıqları apis tutuluvına uyğun degil. Ne içün Rusiye qararnı yerine ketirmegenini seyir etiñiz. Onı SİZOda tutqanları içün ayatı telüke altında ve 39-ncı qaidege köre, onıñ advokatları Avropa insan aqları makemesine muracaat etti. Avropa insan aqları makemesi ve Rusiye Edem Bekirovnı tedavi etmege mecbur. Bu kadrlarda Edem Bekirovnıñ tevqif etilüvini köresiñiz. Onıñ yürgende zorlağanını körüne. Daa evel Edem Bekirovnıñ yüregine ameliyat yapıldı. Ekincisi, o Qırımdan qaytqanınen yapılmaq kerek edi. Ayrıca, onıñ bir ayağı kesilip alındı ve o daimiy tibbiy nezaret altında bulunmalı. Adliyeciler defalarca onıñ SİZOdan ev apsine keçirilmesi içün muracaat etken ediler. İşğalcilerniñ mahkemesi bu muracaatlarnı red etti. Adliyeciler soñra Avropa insan aqları mahkemesine muracaat etti. Anda Bekirovnıñ adiy bir hastahanede baquvdan keçirilmesi talap etildi. Adliyeci Aleksey Ladinniñ sözlerine köre, Rusiye Avropa insan aqları mahkemesiniñ talaplarını yerine ketirmege red ete. Mana onı kardiolog ve endokrionolog ekimleri teşkersin dep alıp kettiler, dep haber etildi. İmayeciler teşkerüv ne qadar kerçek olğanınen bağlı şübelene, bu esas olaraq qullana bilecekmi, aceba? Bu yarımadada yaşağan qırımtatarlar ile Ukraina tarafdarı olğan faallerni qorquzuv usullarından biri. Böyleliknen siz qart, saqat insan olsañız da, Avropa insan aqları makemesi kerekli tedaviy berilsin dep talap etse de bile, biz iç bir şey yapmaymız demege ketireler. Edem Bekirovnıñ apayı Meclis azası olğanını bilemiz. İşte, uydurılğan sebepten bu tevqif de bunen bağlı. Rusiye uquqimayeci Olga Tseytlinanıñ fikrine köre, halqara cemaatçılıqnıñ elinde Avropa insan aqları mahkemesiniñ talaplarını yerine ketirilmesi içün Rusiyege basqı yapmağa fursat bergen iç bir mehanizmi yoq. Aslında, er angi bir devlet daimiy sürette qararlarnı yerine ketirmese, o zaman Avropa Şurasınıñ Nazirler Şurası vastasınen oña basqı yapmaq mümkün. Bu sadece muqaveleniñ 34-nci maddesini bozmağan olıp çıqa. Elbette ki, öyle bir basqı yapılmay, çünki devlet muqaveleni imzalağan bir devlettir, o acele tedbirlerni yerine ketirmeli, şu cümleden mahkeme qararlarınıñ da. Bu vaziyette olarnıñ öyle bir maqsadı yoqtırdır. Albuki mecburiyeti bar, amma bunı vaqıtnı sozmaqtan ğayrı bir şey degildir dep añlamalımız, menimce. Aleksandra Matviyçuknıñ sözlerine köre, Rusiyeni Avropa insan aqları mahkemesiniñ talaplarını yerine ketirmege zorlay bilecek bir qaç usul bar eken. Olardan birisi Avropanıñ sanktsiyalarnı yımşatmaması ve lâğu etmemesidir. Bu mehanizmler Avropa Şurası seviyesinde yapılğan söyleridir, lâkin biz kerçek manada netice bergen söyleri aqqında aytamız. Bu işlegen mehanizmlerdir, sanktsiyalarnıñ bu kumulâtiv effekti, sanktsiyalarnı quvetlendirmek ve kenişletmek kerek. Avropa Birliginiñ sanktsiyaları iqtisadiydir, olar sadece sıñırlamaqtan ğayrı, ilhaq etilgen Qırımda ve Donbassta vaziyet kerginleşken sayın olarğa tesir etmek maqsadınen de. Dmitro Neteta, Andrey Hrustalöv, haberler, UA, Qırım. İşğalci Qırım Yuqarı mahkemesi Lutfiye Zudiyevanıñ şikâyetini red etti. O, 2000 rublelik cezasını ödemege mecbur. Bu aqta bizge Lutfiye Zudiyeva haber etti. O, oturışuvda bu memuriy dava onıñ uquqimayeci faaliyetine basqı olaraq tanığanını ayttı. Lutfiye bu qararnı red etüv ve işniñ qapatıluvı aqqında şefaat berdi, çünki taqiqatnıñ onıñ qabaatını isbatlaycaq delilleri yoq. Aslında, apellâtsiya mahkemesiniñ birinci basamaq mahkemesiniñ qararını lâğu etmege aqqı yoq. Tek bir qaç kerek böyle olğanını bilemiz. Şimdi bizim Qırımda qırımtatarlarğa qarşı uydurılğan cinaiy işlerniñ materiallarına nazar taşlaycaq olsañ, er yerde ep aynı insanlarnıñ soyadları keçe, Yalta olsa, anda Aleksandr Kompaniytsev, Aqmescit ise CP hadimi Ruslan Şambazov ve saire. Kiyevskiy ve Yuqarı mahkemede de vaziyet aynı, bu işlerni baqqanda aynı mahkemeciler çalışa ve başından azırlanğan qararlar. Qırım birdemliginiñ azası faal Lutfiye Zudiyeva işğal etilgen Qırımda mayısnıñ otuzında tevqif etilgen edi. Bir qaç saattan soñra onı azat ettiler, o yasaqlanğan timsaller numayış etüvde qabaatlandı. İmayeci taraf çıqmaması aqqında işinde kelişmegen delillerni taptı. Bu aqta bizge adliyeci Lilâ Gemeci ayttı. Mahkemede eskilik müddetiniñ bitirüvinen bağlı cinaiy işniñ qapatıluvı aqqında şefaatını red ettiler. Qabaatlağan Osman Muratovnıñ mütehassısnıñ sorğuğa çağırıluvınen bağlı şefaatı ise qabul etildi. Mahkeme oturışuvı yarınğa keçirildi. Mütehassıs tekrar sorulğansıñ degen şefaat berilgen edi. İmayem altındaki şahısnıñ yazışmalarında 2017 senesi AliExpress'ten telefon satın alğanına ve o telefon delil olaraq 2016 senesiniñ yazışmalarını köstergenine dair satırlar bastırılıp çıqarılğan edi. Bu telefon delil olaraq qullanıla. Ayrı bir yazışmanı sinhroniz etilüvi ne qadar müim olğanına mütehassıs cevap bermeli. Aprel ayında işğalci Aqmescit mahkemesi Qırımda çaqmacılıq yapılmağanınen bağlı ilk cinaiy işni baqmağa başladı. FSBniñ fikrine köre, qabaatlağan Osman Muratov onıñ aqrabası Suriyege cenkte iştirak etmege barğanını aytmağan. Bu madde boyunca para cezası ya da bir yıllıq apis etilüvi ya da mecburiy işler tayinlene bile. Soñki on kün içinde Nariman Memedeminovnıñ bulunğan yeri belli degil. Bu aqta bizge Edem Semedlâyev haber etti. Mahkeme oturışuvı iyünniñ onunda Rostovda keçirilecek edi, faqat o başqa vaqıtqa keçirildi, çünki Nariman mahkeme binasına ketirilmedi. İş iyünniñ 24-ünde baqılacaq. Afsus ki, iç bir yañılıq yoq. Biz 24-ünde keçecek mahkeme oturışuvını bekleymiz. İşte, artıq anda onıñ Rostova-na-Donu şeerine barıp çıqqan-çıqmağanı aqqında belli olacaq. Nariman Memedemidov, Qırım blogeri ve cemaat jurnalisti, bıltır mart ayında tintüvlerden soñ tevqif etildi. O, internet vastasınen terroristik faaliyetke çağırğanında qabaatlana. İşğal etilgen Aqmescitte eki timsaqnıñ kesilgen başları tapıldı. Bu aqta işğalci Qırım veterinar komitetiniñ saifesinde haber etilmekte. Timsaqlarnıñ başlarını çoq kvartiralı evniñ azbarında tapqanlar. Mal ekimleri olarnı toplap yaqmağa ketirdiler. Tapılğan yerde dezinfektsiya keçirildi. Veterinar komitetiniñ saifesinde cinaiy iş açıluvı aqqında bildirmekte. Türkiyede suv basuvı neticesinde yedi adam elâk olğan Trabzon vilâyetinde eki künden berli yağmur yağa. Qurtarıcılar ğayıp olğan üç şahısnı qıdırmaqta. Qara deñiz yanında yerleşken Arakli şeeri, şeer sakinleri elâk olğanlarınen vedalaşalar. Vucutlar saba tapılğan edi, qurtarıcılar ğayıp olğanlarnı yağmurlar sebebinden taşqan özenler yanında ve dağlarda qıdıra ediler. Anda sel aqımları suv elektrostantsiyanıñ borusı bozuldı. Kayıp olan Men torunımnı coydım, ailem acı çeke, bu felâket, sözlerim yoq. Qurtarıcılar üç yara alğan sakinini taptılar, helikopternen olarnı hastahanege ketirdiler. Arakli şeeri çoq yerleri suvnen basıldı, sekiz yanındaki köyde evler ve yollar bozuldı. Suv çay ve fındıq tarlalarını bastı, köy sakinleri malnı ğayıp eteler. Dalğa maña qarşı keldi. Men ekskavatornıñ arabacısı körip anı ayttım. Amma o kabinadan çıqmadı, arabanı suv keçirdi. Men qurtardım. Türkiyeniñ şimal-şarq yerlerinde yağmurlar aftanıñ soñunace devam etecek, bu aqta yerli akimiyet bildire ve turistlerni regionğa barmamağa çağıra. İşğal etilgen Qırımda lavanda açtı. Bu işğalci Vesti Sevastopol kanalınıñ videosı. Kadrlarda Bağçasaray rayonındaki lavanda tarlasını köresiz. Onıñ meydanlığı tahminen 100 gektarlıqqa bara. Lavanda daa bir afta boyunca açıp turacaq ve bundan soñ o efir yağı yapmaq üzre toplanacaq. Bunen ise men sağlıqlaşam, siz içün studiyada Yevgeniya Pekunova çalıştı. Körüşkence.